Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news of the Nature's website, the UK's famous science magazine. はい。こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースをわかりやすく解説しようというものです。Today's theme is Plan to fly rhinos to Australia comes under fire. オーストラリアへサイを移動させる計画が揺れていると。サイって言うたらね、どこに住んでると言われましたら、まあ皆さん、多分オーストラリアではないと思うんですね。アフリカだと思うんですね。実際アフリカはほとんどですね。サイって言うと多分ほとんどアフリカだと思うんですけどね。あれ、インドにもいたっけみたいな。そんな感じだと思うんですけど。さて、なんで移住させるかというとですね、まあ言うてみたらアフリカっつったらまあですね、例えば密猟者の宝庫なわけじゃないですか。で、サイって言うたらですね、そうなんです。サイの角って結構ね、なんか中国の漢方とかで使ったりするらしいんですよね。なんでサイの角が中国の漢方で使うねと思うんですけど、まあ使うんだからそうなんでしょうね。まあそんな感じで薬になるとか言うてね、角を変えたがる人がおったりするんです。まあそれはあれです。象牙と一緒ですね、言うたらね。象牙何がええんやと思うんですけどね、ただの牙やねえから、鹿の角どんだけちゃうねんと思うんですけどね。まああんだけ太かったらやっぱ違いますかね。どうでしょう。まあそんな話でございます。でもなんでオーストラリアに移住させなあかんねんとね。まあそういう話でございますよ。人間やったらね、やれ難民やと言うてボートに乗って渡ることができますけど、サイが難民やと言うてね、オーストラリアまでボートで行くわけにいきませんので、まあいろいろ問題が出てくるわけですという話。さあ、First I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. The ambitious project for moving the rhinos which lives in South Africa to Australia. The Australia Rhino Project is the project for moving the 80 rhinos for conserving the species, and it is necessary for $600,000 for all. And the project members think, and they want to start the transporting the rhinos in later this year, and then the place and the place that the rhino living becomes good, becomes better, more and better. They will be back the rhinos. But in recent days, the letter to the Nature, 4 researchers want using that money for transplanting the rhinos, rather than using that money, but using for the money to preventing the purchase, they suggest. But Ray Diarab, who is the founder of this project, think
tremendous number of money is using for anti-poaching, but the situation is not good. So he think that is the best way for protecting the rhinos. They moving to the Australia. Of course, it is not perfectly bad. Moving and conservating in the Australia. There is a possibility that moving that species help the keeping of that species, but moving this type of very big animal cause some damage in the place that they have lived or they will live. Maybe this type of animal live in the nature. Some diversity will collapse, and the rhino is comparably delicate animal, so they get some stress, and they cannot adapt at that place. And if they adapt that place, when or how they will be back to Africa, this is also a problem. And there is a lot of problems. So maybe the animal which live in there is the best place for they live. If there is a main problem, even if there is a main problem, that is the best place. Maybe. はい、日本語でいきましょう。はい。南アフリカに現在生息しているサイをオーストラリアに移住させようというとてつもなく野心的なプロジェクトがシドニーから始まっています。さてこれオーストラリアサイプロジェクトという何のひねりもないようなこのプロジェクトというのはサイの種の維持のために南アフリカからオーストラリアへと移住させようという問題。そのために総額アメリカのドルにして60万ドルが必要であると。日本円にしたら今やったら6000万ドルです。6000万円ですね。ちょっと安くなりましたけどね。日本円にすると。日本円にして安くなろうと、全然関係ないんですけども。はい。ほんで、プロジェクトメンバーたちは今年の後半まで一つずつ輸送を開始していきたいと考えています。そしてアフリカの生息地が回復すればこれを元に戻したいとそういうふうに考えています。なんつうたらね、そんなことできるんかいなということは皆さん思うかもしれませんけど、そういうことを思う人は実際におったわけです。先日ネイチャーの当初で4人の研究者たちが連名で、当初を送って、そんな輸送コストをバカバカ使ってよくわからんことをするよりも密漁者の防止をした方がいいんじゃないか、そう指摘しています。実際南アフリカのそういったサイの減少とかそういった問題は大抵の場合密漁者の増加によって引き起こされているため、密漁者をなくせばこういった問題が解決されるというのは自明であると言っていいでしょう。ただですね、プロジェクトの創設者のレイ・ディアラブさん、彼に言わせればガバガバ金を使っても結局密漁この密漁ちゃいますね。これ魚取ってますね。漁師の漁ですね、この場合。この漁じゃダメですね。ちゃんと動物を狩らないといけません。どっちにしろ、密漁のためにどんだけ
お金を使ってるんやと。どんだけハンターを捕まえるのにお金を使ってるんや。全然状況良くなってないじゃないか。それならもう最後そのまま移住させてしまった方が良いんではないか。そう彼は主張しているわけです。もちろんこうやって移住をさせて保護するということが悪いことではない。そう考える研究者たちも当然います。ただ、今回に限って言えば間違いであろうと。なぜかと。移住することによって、例えば南アフリカであったり、もしくはオーストラリアであったりの生態系が崩れてしまう可能性があります。サイって言ったらね、それこそ2メートル3メートルまでもうあんなでっかい生き物ですよ。飯もよう食べますしね、よう動きますし、ね、でそれがいきなりいなくなったらどうなるかと、まあ考えたらわかる話です。でそれだけではなく、移住した先にサイが適用できるかという問題もあります。ただでさえらい長い船旅をするわけです。飛行機に乗せるわけにいけませんので、おそらく船旅になるでしょう。でその船旅にどんだけ時間かかるかと、その間にストレスを抱えてしまうかもしれない。もしくは移動した先に合わなくてストレスを感じてしまうかもしれない。そしてもし適用したとしてもどうやって戻すのかという問題があります。一回適用したのをまた元に戻すという、せっかく住み着いたのにまた戻らなあかんのかい。人間でもまあなりますわね。問題山積みなわけです。そう考えるとやっぱりそこの土地に住んでいるもんはそこの土地に住ましといた方がいいんかなというふうにも思ってしまいますね。まあどんだけね密漁があろうと、まあやっぱりその場所が一番いいんじゃないかと、まあそんな話でした。はい、This video is by Masahiro Memura. Thank you very much for listening. Goodbye.